Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián de asé important news hísabe de asé hoó forer. Tóile China, India, Thailand, Laos, Borma, Bangladesh, tóile só decor de asé foreign minister ókkol Thailandor Bangkok or mazé boitók goijjé. Tóile boitók goijjé de ére bútore Bangladecor foreign minister zibá asé, foreign advisor eriya, Mengkare de asé, zibá advisor asé, Touhid Hasan. Tóile ibáre Thailand, India, China, tará miliyóre Bormar loiyóre engage goríbolla. Rohingyar mamalare de asé hóñc goráibolla. Rohingya ókkolore wafes repatriation goráibo en hoiyóre de asé meeting or mazé tará ze niki hotá ókkol hoiyé, héçe bútore. Tóile Bangladecor foreign advisor ottu firstly clear on sa. Tóile Borma hoóde ibá classic liar. Tóile ASEAN or de asé honó hotáre yó no mane, Min Aung Hlaing nize de asé zaonor baade yó fañssán census inore yó honó implementation no goré. Tóile ehóno tará bar noiya gorí Rohingyar repatriation or babote de asé hotá hoiyóre Rohingyar mamalare de asé hóñc goráibolla. Arkan foijjonto de asé Bormar átottú giyé goi, zibá Bormar de asé foreign ministers U Tin Swe hoóde íte de asé Rohingya ókkolore nibo buli hoiyóre hoóde Arkan foijjonto Bormar átottú giyé goi, Mogor átot giyé goi, ére de asé tará noiya goríyore de asé, Bangladecore de asé, tará Thailand de asé musolmanor ducmon, ar de asé human right or ducmon. China, India, Bangladecore de asé loizai. Bormar de asé classic liar loiyóre, milaiyóre, Laos uddá miliyóre. Tará ze hodún propaganda ókkolore gorér, inor zoriya de asé, de asé, beci dhoóñr ekkán de asé, só nation or de asé, zibá conference, ibá de asé, Thai foreign minister zibá Maris asé, ibáye usong gorí, late goríyore goijjé de, ére bútore Bangladecor foreign advisor de asé express concern the prolonged long term de asé Rohingyar de asé ekkán solution, peace and stability de asé sar en hoiyóre. Tarár ze niki hodún niyot uddá tarár aim ore de asé implementation goríbolla. Bangladecore favor loibolla, Bangladecore de asé Bormar Min Aung Hlaing group or classic liar ókkolor, genocider ókkolor, Rohingyar murder goróiya ókkolor, Rohingyar murder goróiyar mazé China asé, Thailand asé, Bormar sáth doiya. Mog bagi asé, India asé, in Rohingyar murder use ókkol. Tóile Bangladecor foreign minister ore loizaiyóre de asé, háñsa misa hoiyóre. Rohingyar repatriations goríbo buli hoiyóre, Rohingyare wafes nibo hoiyóre, hoçé nibo de? Chinar de asé foreign ministers, Bormar de asé foreign minister U Tin Swe hoóde íte. Tóile tará ze hodún hotá ókkol hoór, tóile añí clear goríbolla sair. Bangladecóttu thaim ibár mazé beci húciyar on sa. Bangladecór de asé government or delegation ókkol ehón Arkan State foijjonto de asé Bormar átottú giyé thaim ibár mazé Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoilé yián impossible hotá. Yián de asé ICJ de ICC de asé mamala tó tará de asé bori óibolla Rohingyar mamala hólor en hoiyóre Bangladecore de asé blame gorér. Yiánottú Bormaye de asé Moggót dóri Chinare de Thailandore, Laosore, Indiare Bangladecóre loizaiyóre de asé, taráre de asé lobi gorábar, yián de asé honódin ói fare de hotá no, impossible hotá. Tóile yiánoré furafuri de asé deny gorón zorurot accíl Bangladecór foreign advisor ottu. Toi yar bade yó Bangladecór foreign minister hoódde ki, giyé de mac ibát 60,000 Rohingya ókkol de asé Bangladecót góille, zibá Rakhine State or de asé conflict or mazé maramarir zoriya en hoiyé. Tóile agor edún asé, tóile repatriation gorón beci important en hoiyé. Tóile Bangladecór uore zobor or en hoiyé. Te etolla iín de asé honókkan de asé Bangladecór, India, China, kiyólla Bangladece uggúa zettór mazé lamba goríyore compress goríbolla sar. Tóile thaim ibár mazé ar ze thaimor mazé Bangladecór chief advisors, Bangladecór de asé prodán upodeshta, ehón zibá Bangladecór raza asé, Doktor Muhammod Yunus, ibá Misiror Kairor mazé zibá D8 summit or mazé Rohingyar issue re de asé tuli dóijje. Tóile ibáye hoiyé de ki, recently haftar bútore, e mac inor bútore 80,000 Rohingya Bangladecót aiccé en hoiyé. Tóile Rohingya ókkolore de asé safe zone dibolla Misiror Kairor mazé D8 summit or mazé ibár dabi gorónor fúañti fúañti. Tóile Rohingya koumolla safe zone beci important, tarálla ekkán safe, nirapod ekkán zaga Bormar bútore toiyar gorón sa buli hoiyóre dabi goijjé de thaim ibát India, Borma, neighboring country de asé foreign minister ókkol China, Thailand, Laos miliyóre. Tóile Bangladesh, Thailand, China, India, Myanmar, Laos, só decór ítara boiyóre de asé Bormar mamalare hóñc goríbolla tará de asé endilla aggúa kucíc gorédde, yiánoré Bangladecóttu buzón sa. Tóile Bangladecóttu sual gorón sa, Bangladecór bordari elaka zeçé Rohingya ókkolor zaga, zaga yiánor mazé Moge dohól gorí felaiyé, Bormar honó ostit no raké, tóile eçé Rohingya ókkol hoçé repatriation gorédde, Rohingya ókkol hoçé wapes nibó de. Tóile thaim ibár mazé e de asé Bormar dalal boniyóre China, Thailand, Laos, India, Bangladecóre de asé tarár favour ot loi zai Rohingyar mosala hól gorór hoódde, yián de asé impossible hotá, yiánoré totally mana za de hotá no, yián deniable, yiánoré reject gorá za, yiánoré honó halotot Rohingyar activist buli beggúnottu de asé thaim ibát. Kiyólla ICJ, ICC ttu ankari thaimor mazé de asé decision aibó, faisala aibó, warrant neelibó. Thaim ibár mazé de asé Bormare basaibálla tará kucíc gorér. Tóile yiánoré añárattu buzón sa. Fua uggúa óibolla buli óre añárar hotár mazé 10 mac 10 din lage endilla eriya. Thaim ibár agottú no, thaim zetún no, yó etún no. Yó mamela ín héndilla dua. Añárar fonná ola ókkole, ín itarár hotá hoidde no. E kolimma tará, bade ze ki Ali Kimdor de itarár, bade RSO olar itarár hotá hoidde no. Oinno oinno baáttun, kintu Amerikattun, Kanadattun, Australiattun, endilla Yuropottun, endilla beci beci fonná forinna manúic ókkol, even Bangladecor mazé zaiyóre, ekkán ham ói aibálla buli óre Bangladecor government or só bout kessú itará kucíc gorér. Mogor aijja thaim no óiye, ói no aiyér bola zuri kessú gorí no fare. Bola zuri kessú gorí no fare. E hotá ín ar mota maincóre yó hoi fare niya. Maincóre yó ín to hoi no fare. Ham ói aibar agottún, ham óibar agottún maincóre keéngorí óre hoibó. Tará to añára dekídde, añárar loi zeddúr hotábattara ó, zedún añárar loi ere biyasana goré, hé motabek añárar loi ere añára buzí faridde, dekí faridde, itará to tíai táikke de no. Itará to kucíc gorér, beggún no zar, Yuropottú no zar, Ostreliyattú no zar, Amerikattú no zar. Sár mai Januarit uggúa zaibar asé, Bangladecor gorment loi dehá goríbolla, e Rohingyar babote. Te in, itará to yar age ek bosóror bútore homor mazé fañs motta anik, 500 dhañi giyé, 500 dhañi giyé de beggún ek dhañir manúic, fañs motta gorí giyé de eri. Te bout kissú kucíc gorér bái, ene no de eri. To eçe beggún ki maincé hoi fare niya? Ore fonna olaré galali goré de dehóm. Bicí maincé fonna olaré de itará enno gorér, onno gorér. Zetará naki cíañi der, tará kiyólla no goré hoi no fare modde. Zetará, itará to akol bicí de no cíañi der de. To tuáñra goró na, tuáñra bicí zanile tuáñra goró na. Tuáñra to bicí zano, tuáñra to itará enno gorér, onno gorér, hoi cíañi der, tuáñra manúic no ne. Tuáñra manúic, tuáñra to itaráttu akol bicí de cíañi di farar de no ne. Tuáñra nize kiyólla no gorór, mogor itará gorér de in to añára hoi fari. Zetará zeddúr fare, ziyán fare, ziyán lager, yíanolla bóliyore beggún huciyar óiye, beggúne yíanolla kucíc gorér, mogor fisóttu nok keén goróin na, fisóttu modot goróin na, itará manúic aijjó toiyar gorí no fare, étolla bóliyore kissú gorí no fare de to. Itará yíanolla bóliyore dorhar asé de dec ínoré, dorhar asé de gorment ín beggúnoré loiyore sát ói gorér, kucíc gorér, yían to añára dekír, añára hoi fari. Hétolla añára taráre de kissú hoi no farir, tará no goittó buli hoitam to. Gorér de yían to añárar loiyore biyasanai gorér, añáráre hoór, añáráre buzár, añára folana loi dola óiyi, folanáre hoiyí, folanattú endilla maiggí, folana endilla goijjí, ín beggún añáráre buzár to. Añáráttu eto tarikot arekbar de asé, appointment asé, añáráttu arekbar zaa foribó. Kintu beggúne itará to añáráre buzár, tuáñráre no buzár de eri, eçé gurufór mazé 1000 kisímor manúic asé, beggúnore buzá hoiyóre beggún borbad goríbolla hoódde né.